Nu'ti lahu amana ya syaikhana ya sabbat ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu. Man lam yara khajalan. Inni sa'altuka ya dhukhri wa ya sanadi. Man hawathum ibad sadatil fudala ya syaikhana ya sabbat ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu. Lam yara khajalan. Wa bil atiqi wa bil furuqi qudwati la wa fil haya wal ula man qad sama wa ala ya syaikhana ya samad qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu. Falam yara khajalan. Wa fi himakum lahu an idnikum wa bikum hukmun tasarrufi bi kullil wara kamala ya syaikhana ya sabbat ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu falam yara khajalan. Kalladhi man ra'ahu qad ra'aka kama ankum lana ahadun an ru'yatin naqala ya syaikhana ya sabbat ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu falam yara khajalan. Qutbul wujudi imam qutbul wujudi imam qutbul wujudi imamul arifin wa man bikum ilaikum kama qad syi'tum wasala ya syaikhana ya sabbat ya syaikhana ya sabbat ya syaikhana ya sabbat ya qutba man fil akwan man kunta syaikhan lahu. arif. سمان أقرب من صب إليكم ولم يهو سواك ولا. شيخنا يا سمان، يا شيخنا يا سمان، يا شيخنا يا سمان، يا قطب من في الأكوان، من كنت شيخا له ولم يرى خجلا. عليه أزكى صلاة، عليه أزكى صلاة، عليه أزكى صلاة الله ما تليت. يا أكرم الخلق، يا خير الورى كملا. يا شيخنا يا سمان، يا شيخنا يا سمان، يا شيخنا يا سمان، يا قطب من في الأكوان، من كنت شيخا له فلم يرى خجلا. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله. الله Syekh Saman Wali Allah. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله. الله Syekh Saman Wali Allah. أنا ساقي الأقداح من حاني حضرتي، وكل ولي من شرابي كريع. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله أقسموا بالله. الله Syekh Saman Wali Allah. أنا العارف السمان واسمي محمد، وفخري في الأكوان للناس شيع. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله. الله Syekh Saman Wali Allah. أنا في الدنيا أحمي مريدي إذا أتى بصدق، وفي العقبى أنا له شهيد. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله. الله Syekh Saman Wali Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anh adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat, ilmu hakikat, Rasul, yang mempunyai kelebihan dan karamah yang besar. Lagi beliau keturunan Rasulullah dan bermadhab Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatir Rasul. Di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Tuan Syekh Muhammad Saman, ngaran sidin adalah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Syekh, arti syekh itu secara bahasa yaitu adalah urang nang umur 40 tahun. Nah, itu pengertian daripada syekh. Tapi secara istilah, Arti syekh itu adalah man balagha rutbata ahlil fadli. Urang nang sampai derajat ahlul fadl, urang nang mempunyai kelebihan, urang nang beilmu. Nah, Syekh Samman Al-Madani mencakup keduanya. Pertama, sidin memang umur 40 tahun. Karena kalau kada salah umur sidin itu 59 tahun, itu umur Syekh Samman Al-Madani. Dan sidin memang ahli pulang, ahli ilmu syariat, ahli ilmu hakikat, wali kutub pulang. Nah, berarti kawa mencakup syekh tadi secara lugat dan secara istilah. Berhaklah disambat syekh. Ngaran sidin Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. As-Samman itu, samin itu minyak. Bukan sidin penjual minyak, lain lah. As-Samman itu artinya urang nang melamaki hati murid. Nah, mudahan nih kita lah dianggap sidin murid. Nah, sehingga sidin nang meolah hati kita ini menjadi besar. Hati kita ini menjadi lamak, hati kita menjadi kuat, sehingga kita kawa ma'rifah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Syekh Samman apa? Ana fid dunya ahmi. Nang syair nang kita baca tadi. Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Ana fid dunya ahmi. Ini ulun belajar lah manakib ini lawan Guru Munawar. Alhamdulillah. Jadi dari akhir, dari awal sampai akhir. Nah, makanya banyak dabitan bahari nih lah. Jadi syair-syairnya didabitakan sidin, qasidah-qasidahnya didabitakan sidin. Kalau kada salah, tuntung belajar tanggal 10 Rabiul Akhir tahun 1428. Ini berapa sudah nih? 1400? Hah, berapa? 43. 1443 kurang 1428 berapa tuh? Ayo, otak Jepang. Enggak, iyalah. Nah, berapa tuh? 15 tahun lah. Nah, 15 tahun sudah kitabnya nah. Alhamdulillah masih ada selawarnya aja lagi. Ini ada jua hanyar belajar sebulan kitab kadada lagi selawarnya, bajunya kadada lagi ya. Nah, alhamdulillah nih 15 tahun sudah kitab. Nah, jadi waktu ulun belajar nih lah tentang syair ana fid dunya ahmi muridi idza ata. Artinya ana fid dunya ahmi. Ujar sidin alhamdulillah. Kaya itu dabitan Guru Munawar. Alhamdulillah ana fid dunya ahmi. Aku di dalam dunia memelihara akan segala murid-muridku. Alhamdulillah jar sidin. Ini syair memang karangan daripada Syekh Samman Al-Madani. Ini adalah tahaddus bin ni'mah. Ini bukan sombong. Tahaddus bin ni'mah. Alhamdulillah jar sidin, aku di dalam dunia ini memelihara akan segala muridku. Idza ata, apabila inya datang bujur-bujur lawan aku, bisidqin, dengan sifat kebenaran. Kemudian pulang wa fil uqba, dan di dalam negeri akhirat, ana lahu syafi'u, aku nang memelihara inya kena. Nah, jadi ketika seseorang itu diakui oleh Syekh Samman Al-Madani menjadi murid, maka di dunia dipelihara oleh Syekh Samman Al-Madani, di akhirat kena Syekh Samman nang memberi syafaat lawan urang nang menjadi murid sidin tadi apabila datang bujur-bujur. Artinya napa? Maamalkan thariqah sidin, maamalkan amaliyah-amaliyah sidin, kaya itu. Al-Madani. Kenapa jadi disebut dengan Al-Madani? Karena sidin berada di kota Madinah. Tanda wali kutub. Nah, ini dabitan ulun pulang lah belajar lawan Guru Munawar tah. Tanda wali kutub nomor satu, inya itu yaqadhah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekadar bamimpi, memang melihat bahadapan lawan Rasulullah. Itu kutub dulu tah. Mun kada pernah bahadapan lawan Nabi, jangankan bahadapan, bamimpi gin kada. Nah, itu lain wali kutub ngarannya tuh, kutub-kutuban. Yalah, ngaran wali kutub itu memang satu dulu yaqadhah dengan Rasulullah. Napa lagi kutubul akwan. Ada Allah tadi, ya syaikhana ya Samman. قطبا من في الأكوان، من كنت شيخا له. فلم ير خزلا. Ya Syaikhona ya Seman. Ya qutba man fil akwan. Dabitan ulun bahari. Wahai wali kutub di dalam ini zaman. Jadi kutubul akwan itu satu-satunya di dunia. Nah, jadi waktu itu Syekh Saman Al-Madani nang menjabat menjadi kutubul akwan. Mazharul atam, artinya napa? Urang nang paling dekat dengan Rasulullah, urang nang paling maamalkan dengan sunnah-sunnahnya Rasulullah waktu itu tah. من كنت شيخا له فلم ير خجلا. Nah, artinya, barang siapa adalah engkau menjadi guru baginya, bilanya urang ni lah sudah baguru lawan Syekh Seman, nah pang kauntungannya Datu Kalampayan. Baguru lawan Syekh Seman, falam yara khajala, maka tidak melihat ia akan kesupanan, maka tidak melihat ia akan sesuatu nang meolah malu. Artinya napa yu? Gawiannya itu dibimbing oleh Syekh Seman. Kenapa? Ya tadi, ana fid dunya ahmi tadi. Aku di dunia itu memelihara muridku, jadi gawian murid tu terarah seberataan. Nah, ini kelebihan urang nang baguru dengan Syekh Saman Al-Madani. Padahal Datu Kalampayan lawan Syekh Saman Al-Madani itu tatuha Datu Kalampayan 8 tahun, kira-kira 8 tahun. Waktu itu ulun belajar adalah lawan Guru Munawar, kira-kira 8 tahun itu tatuha Datu Kalampayan daripada Syekh Saman Al-Madani. Cuma tawadunya Syekh Saman itu, tawadunya Datu Kalampayan itu luar biasa. Hakon belajar lawan Syekh Saman Al-Madani, padahal anum, itu tah, padahal anum. Nomor satu, yaqazah dengan Rasulullah. Nomor dua, syarat wali kutub itu harus sempurna kasih sayang dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di antaranya napa Syekh Saman itu bilanya dapat duit, dibari urang duit, dibari urang harta, itu langsung dibagikan sidin lawan fakir miskin sampai kada tersisa lagi. Karena sejatinya urang nang bersedekah itu adalah urang nang kasih sayang. Amun urang tu kada kasih sayangnya, kada mau bersedekah. Nah, di antara kasih sayang Syekh Saman Al-Madani, napa? Yaitu sidin membariakan harta sidin seberataan, nang asalnya sidin tu dibari urang, lalu dibarikan sidin pulang ke lain sampai habis. Nah, itu. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Sidin ini adalah seorang ulama besar. Ujar Imam Syafi'i napa? Mattakhadallahu waliyan jahila. Ujar Imam Syafi'i, Allah Ta'ala kada mungkin menjadikan wali itu berasal daripada urang jahil, kada mungkin, wali itu harus alim. Kada mau jahil. Belajarnya di mana? Kan kaya itu tah. Lawan guru anu, ham, berarti ada gurunya. Kada mungkin jadi wali dengan sendirinya tuh, kada mungkin. Yalah, kada mungkin. Nah, di antaranya Syekh Saman alim, ilmu syariat, ilmu hakikat, wali kutub pulang sidin di dalam negeri Madinatul Rasul. Jadi memang syarat wali itu ada, di antaranya napa? Alim. Bahkan jar Syekh Saman Al-Madani itu dilahirkan di kampung nang di tempat nang bakas apa, di kampung nang bekas kelahiran, bukan, bukan. Sidin itu dilahirkan di kampung nang bakas Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berkhalwat. Oh, itu. Jadi ada satu kampung, nang di kampung situ Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berkhalwat. Nah, di situlah Syekh Saman Al-Madani lah lahir. Itu. Dan bermadhab Syafi'i. Nah, sama nih. Datu Kalampayan padahal alim dengan empat madhab. Nah, cuma Datu Kalampayan membawa madhab Syafi'i. Nah, kita pun bermadhab Syafi'i jua. Bahkan di antara urang-urang nang bermadhab Syafi'i banyak nih ulama-ulama besar, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu madhab Syafi'i. Kemudian pulang Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian pulang Syekh Ahmad Al-Badawi. Nah, itu adalah bubuhan madhab-madhab Syafi'i, nang bermadhab Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijratun Nabi. Nah, ini perlu nih kita nih satu faidah. Barang siapa jar ketuju mencatat hari lahirnya wali, kemudian pulang mencatat hari wafatnya wali, maka orang itu akan dikumpulkan lawan wali itu di dalam surga. Jadi berapa, tanggal berapa Datu Kalampayan lahir dan tanggal berapa Datu Kalampayan meninggal dunia. Kenapa jadi dikumpulakan? Karena kita mencatat itu kan tanda cinta tah. Jakanya kada cinta, baapa mencatat-catat? Nah, justru itu dengan kita mencatat itu tanda cinta, maka di antara fadilahnya mencatat tarikh atau tanggal lahir seorang wali, wafat seorang wali, maka akan dikumpulkan lawan wali tadi di dalam surga. Di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama. Nah, ini pulang pelajarannya, kaya apa kita handak menjadikan anak kita wali. Nomor satu dulu, dididik dengan didikan ilmu agama. Jadi jangan sampai salah jurusan. Ujar guru tuh, bilanya kita telah salah mendidik anak, salah jurusan, hati-hati kalau pena kita nang dijurusnya. Artinya napa, sorang nang dihantamnya nih lah. Jadi, oh, anakku handak jadi wali, nah, sekolahkan ke agama. Oh, anakku handak jadi anu, sekolahkan nang tujuan sana. Nah, itu tah. Oh, aku misalnya handak beisi anak nang apa tuh, chef kah ngarannya tah, napa? Super chef, ada kalah? Nang ahli masak, ada kalah nang ahli masak tah lah? Super chef, malah super chef. Nah, sekolahkan tentang bemasak. Kan kaya itu. Atau misalnya masalah menjahit, nah, sekolahkan di bubuhan desainer situ, ya kalah. Sesuai lah. Kaya itu jua anak kita handak jadi wali, sekolahkan di agama. Nang di agama itu nang mengaji kitab-kitab para wali, kitab Syekh Abdul Qadir Jailani nang dipelajari, kitab ini, kitab itu, nang pengarangnya itu adalah wali-wali seberataan. Dengan didikan ilmu agama. Makanya ada kalo lah biasanya telah di pasar-pasar, "Sayang anak, sayang anak," ya kalo lah. Pasti itu urang bajual mainan dah lah. Sebenarnya ngaran sayang anak itu bukan manukarakan mainan. Ngaran sayang anak itu bukan apa ngarannya, manukarakan handphone. Nang ngaran sayang anak itu mendidik dengan didikan agama. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Qu anfusakum, pelihara olehmu akan diri kamu, wa ahlikum, dan keluarga kamu. Ujar ulama, qu anfusakum, pelihara olehmu akan dirimu. Di situ terbuat anak. Kenapa? Karena anak itu sejatinya ya kita jua. Al walad sirrul walid. Anak itu adalah rahasia kuitan. Nah, itu anak itu adalah rahasia kuitan. Al walad sirrul walid. Wa ahlikum, dan istri. Jadi pelihara diri kamu dan istri. Anak pang mana jar? Anak itu terbuat di dalam kalimah anfusakum. Naro, daripada api neraka. Lalu ujar ulama, kaya apa caranya kita memelihara diri kita, memelihara anak kita, memelihara bini kita daripada api neraka? Yaitu dengan addibuhum wa allimuhum. Lajari mereka itu adab dan lajari mereka itu ilmu agama. Nah, itu. Jadi sebenarnya kuitan nang sayang itu, sayang anak, sayang anak itu bukan nang mematak anak di dalam rumah, kada. Bukan menukarakan mainan, kada, menukarakan HP, kada, atau PS, ya kalo. Plesetan nih lah, kada. Tetapi ngaran sayang anak itu maantar ke pondok, sekolahkan ke pondok, kaya apakah keadaannya? Nah, itu tah. Jangan dielangi pulang. Nah, itu tah, itu sayang lawan anak ngarannya. Ada ini tumat-tumat napa? Baaruah haja. Menyuruh anak bulik, ya nang tertinggal belajar dinya. Guru, minta izin, napa? Menyuruh anak bulik, gasan apa gerang? Menyembelih ayam. Menyembelih ayam aja bilang menyuruh anak bulik, kaya apa kisahnya? Tuh ada kelebihan tuh jar, barang siapa telah Memondok 41 hari, kada menelpon kuitan, kada bedapat lawan kuitan. Nah, tahanlah 41 hari. Bilanya tahan, itu mentalnya kuat kena. Itu kada-kada cengeng. Ada ini bahasanya saban minggu dielangi, saban minggu dielangi, ya nang banu cengeng kena. Bilanya 41 hari, itu ada padilahnya. Kadada behubungan lawan kuitan, timbai, ditimbai kuitan di pondok, ya kalo. 41 hari. Ada lagi ulun mendangar tuh kisahnya napa di pondok lain tuh ada nang sampai 6 bulan jar kada boleh behubungan dah. Dasar nang kuat bujur mentalnya itu tuh. Nah, kemudian pulang napa lagi? Dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Nah, ini pun kita garis bawahi inilah, wali itu harus berbakti lawan orang tua. Kenapa? Ridhollah fi ridhol walidain. Kaya apa aja banyaknya ibadat, tetapi katulahan lawan kuitan, nah, kada harapan jadi wali. Kaya apa aja tuh banyaknya ibadah. Baca Quran misalnya sahataman sehari, sembahyang misalnya berapa ratus rakaat, nah, ternyata durhaka lawan orang tua, itu kada mungkin jadi wali. Kaitu jua ujar guru tuh lah bahari tah, ngaran orang tua tuh tiga. Orang tua nang melahirkan kita, abah mama, ya lah. Orang tua nang melajari kita, guru. Orang tua nang anaknya kita kawini, mintuha. Nah, itu. Jadi lawan kuitan nang melahirkan taat, lawan kuitan mintuha bakti, nya ada jua lawan mintuha kada tahu-tahu, ada jua. Jahat kah kaitu tah, ada jua anak urang aja nang ditonggang, kuitannya maka am ditendang, ya kalo. Nah, itu tah ada jua nang kaitu tah, itu kada mungkin jadi wali nang kaitu. Ujar Habib Naufal Al-Idrus Solo nih lah. Ulun ingat banar waktu bulan puasa, di antara ceramah sidin, ujar sidin, lalakian itu malah ditekankan banar berbakti lawan mintuhanya ketimbang lawan kuitannya. Nah, itu pulang tah lah. Bagi lalakian, ya lah, bagi belalakian. Itu bagi lalakian ditekankan banar berbakti kepada, bahasa kitanya sama-sama wajib pang, cuma sangat diwajibkan banar. Wajib banar bahasa kitanya nih lah, berbakti kepada mintuhanya di bawah daripada berbakti kepada kuitannya. Kenapa? Karena ngaran mintuha merawat bini sorang, melahirakan bini sorang, memberi makani bini sorang, ya kalo? Kemudian pang merawat, mendidik, kita terima barasihnya aja bagi lalakian nih lah. Umbah disekolahkan, tamat anak urang sekolah, diambil bini, padahal nang badatang nih muha kada jelas jua pulang. Ham, kaitu tah. Ternyata napa, mintuha tadi percaya lawan kita, menjulung lawan anak, ya kalo, lawan anak sidin. Padahal jujurannya saapa dah, aku terima menikahi si anu bin si anu binti si anu dengan mahar seisi selawar wara. Ya kalo, kaitu tah. Nah, tapi pang 10 kilo dalam selawar itu tuh nah, maksudnya kaitu nah. Kada nang dalam selawar nang utuh nitu pang, ya kalo. Nah, itu. Saapa dah kaitu nah, paling 10 juta, paling 20 juta. Berapa ongkos sidin mulai kelahiran, lahirnya operasi pulang. Kemudian pulang menukarkan baju, menukarkan pupurnya, menyekolahkan, berapa SPP. Umbah tamat, kojok-kojok kita datang muha kada jelas nih lah. Bedatang lawan anak sidin, harap percaya sidin, luar biasa tuh. Nah, itu. Nah, di antaranya tadi guru. Jadi urang nang durhaka lawan guru itu kada mungkin menjadi wali. Lihati manakib-manakib wali itu kadida nang durhakanya lawan guru tuh kadida. Oh, manakib wali mana aja tah? Adalah hal ehwal beliau, beliau selalu membangkang dengan perkataan gurunya. Adakah itu? Kadida, ya kalo? Kadida nang kaya itu. Beliau selalu membangkang dengan perkataan gurunya, jar, ya kalo? Nang kadida nang kaya itu wali. Berbakti kepada orang tua. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu an, ridhollah fi ridhol walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridhaan Allah tergantung keridhaan orang tua, kemurkaan Allah tergantung kemurkaan orang tua. Biar banyak ibadat, amun kuitannya napa kada ridho, Allah pun kada ridho jua. Nah, itu. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya sampai besarnya hingga sampai ia kepada makom mursyidnya adalah selalu kasih sayang kepada sekalian orang-orang yang menuntut ilmu. Wah, cinta banar sidin lawan urang nang menuntut ilmu. Bukti cinta napa? Dilajari, ya lah. Dan kepada sekalian orang yang fakir, bukti sidin cinta napa? Dibarii duit. Bukti kasih sayang, dibarii duit. Dan lagi pula suka ia berkhidmat membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, daripada orang yang alim-alim dan orang-orang yang solih, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Ada nang memadahakan Syekh Saman Al-Madani ini adalah sidin bediam di rumah nang asalnya itu didiami Abu Bakar As-Siddiq. Jadi ada nang memadahakan sidin itu bediam di rumah nang asalnya didiami oleh Syekh apa Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, dan sidin nang memegang pintu makomnya Rasulullah. Jadi mulai Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, ya kan, karena makom Rasulullah itu asalnya adalah kamar daripada Sayyidatuna Aisyah, rumah Rasulullah tah kaita. Nah, jadi nang maingkuti kuncinya itu adalah Syekh Saman Al-Madani. Sampai zaman Abah Guru itu nang maingkutinya adalah keturunan daripada Syekh Saman Al-Madani jua. Ngaran sidin adalah Syekh Muhammad. Itu tah Syekh Muhammad. Dan lagi pula ia sangat kasih sayang kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya dan mengalah dan mengakalkan musyahadah dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Nah, melawani hawa nafsu. Nafsu ini handak banyak bepander, dilawani kebilanya kita handak menuju Allah nih lah. Kemudian nafsu ini pulang katuju handak banyak makan, dilawani ta, kada kawa nang haur makan tarus, kada kawa. Katuju puasa kena, makanya Syekh Saman Al-Madani itu sidin katuju puasa, mengakalkan puasa. Kadeda sifat wali tu nang katuju makan tu, kadeda, gencang makan tu kah, kadeda. Kemudian pulang sifat nafsu tu katuju guring. Nah, dilawani ta pulang, kada nang haur guring tarus. Malam guring, siang guring, ya kalah, belajaran guring. Nah, itu kadeda sifat wali nang kaitu. Ya nang napa jar Syekh Saman Al-Madani, mengakalkan rotib sahur. Arti rotib sahur itu beribadah sebelum subuh. Itu rotib sahur ngarannya adalah. Kemudian setelah itu pulang sembahyang subuh berjamaah. Lalu umbah itu hanya rotib subuh. Arti rotib subuh, baamal baibadah sesudah sembahyang subuh. Lalu sidin sembahyang isyraq. Nah, itu gawian wali. Jadi sebelum subuh tu bangun. Qiyamul lail min da'bis sholihin. Bangun malam itu daripada kebiasaan orang soleh. Pelantikan di dunia beda dengan pelantikan wali. Amun pelantikan di dunia itu siang, pembakal siang pelantikannya. Kadada tangah malam pelantikan pembakal, ya kalah. Kemudian pulang gubernur, bupati, sampai ke presidennya tuh, itu pelantikannya siang. Lain Allah Ta'ala maangkat wali. Allah Ta'ala maangkat wali itu pelantikannya itu di waktu malam. Artinya bilanya kita guring di waktu malam, nah kada umpat dilantik menjadi wali. Tetapi ketika kita bangun, ada kesempatan dilantik menjadi wali. Nah, itu. Bahkan Isra Mi'raj itu pian terjadinya kayak itu kisahnya jar. Rasulullah itu pernah guring di wadah Ummu Hani. Ummu Hani ini anak daripada Abu Thalib. Berarti Abu Thalib itu paman Nabi. Berarti Ummu Hani itu napa tah? Sepupu Nabi inilah, dangsanak Ali bin Abi Thalib. Jadi guring Nabi di rumah sepupu. Tangah malam Nabi bangun menuju ke Masjidil Haram. Nah, itu. Bersama-sama Sayyiduna Ja'far bin Abi Thalib. Kalau kada salah Sayyiduna Hamzah jua. Mulai rumah Ummu Hani menuju Masjidil Haram. Umbah tuntung Nabi sembahyang sholat, apa tuh ngarannya, sembahyang tahajud. Lalu Nabi berabah. Ya nang di situlah kejadian Isra Mi'raj. Nah, berarti Isra Mi'raj tuh kejadiannya ketika waktu tahajud. Nah, itu tah waktu tahajud. Artinya bilanya kita handak nih lah wasil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana Rasulullah waktu Isra Mi'raj menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kita handak wasil kepada Allah maka harus sembahyang tahajud. Nah, mudahan kita ditolongi nih lah sembahyang tahajud nih, berat pang mata kalat. Itu tah, apalagi nang bujangan-bujangan nih lah, artinya napa, diistiqomahkan tampulu bujangan. Nah, itu. Karena bilanya sudah istiqomah kebiasaan waktu bujangan itu, karena bilanya sudah kawin kada berat lagi. Bilanya nang Waktu bujangan kada istiqomah, kada terbiasa. Waktu kawin pun maginnya kada. Handak berdiri, ya lah, tarik bini tapi talului kada jadi, ya lah. Nah, kaya itu tah. Nah, kemudian pulang napa lagi? Tampulu anum latihan, ya lah, latihan puasa. Tampulu anum. Urang masuk pondok biasanya asanya lamak bakurus. Itu masuk pondok nang kaya itu. Ada ini terkadang masuk pondok balamak, ya lah, itu adalah kaya apa biasanya nih, berarti kencang banar makan dah. Berarti napa? Guring dah. Kuat banar tuh guring dia kalah. Awak ulun nang wahini nih, ada fotonya awak ulun nang waktu Darussalam tuh beda banar. Waktu Darussalam tuh cungkring. Itu kurus. Ada ini waktu nuntut ilmu aja lamak, kaya apa jadi tuan guru kena, ya kalah. Itu dah. Waktu nuntut ilmunya aja lamak, kenapa lagi jadi tuan gurunya maginnya, kena tambah lamak lalu. Nah, itu. Nya kenapa jadi kurus tuh lah, dahulu tuh lah jadi kurus, di antaranya tuh basepeda. Nah, anu olahraganya, olahraga kada kerasaan. Jadi mulai pakauman ta setiap hari ke Sekumpul sampai ke Sungai Kacang situ ada Guru Salahuddin menyetor hafalan dah. Jadi mulai mana, mulai pakauman mun nang 7 pal ada banar. Mulai Pasar Martapura tuh lah kira-kira ke Sekumpul, ke makam Abah Guru. Adalah kira-kira tala 5 pal. Coba pang kena dibuka Google Map, Google Map kah ya kalah. Nah, itu mulai pasar ta. Ada ini mulai pasar pulang ke pakauman. Itu tuh lah. Iya, mun nang 7 pal 8 palan tuh bisa ada setiap hari ya nang bakurus ya, yang bakurus tuh olahraganya ada. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia handak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang garing. Kenapa yo? Ini dijulungi kuitan bantal. Handak kada diterima ketika kuitan. Napa nang menjulungi? Handak pulang dipakai. Ngaran guring ini pian bilanya kanyanyamanan, tilamnya tilam alga. Nang awak tapatak tuh ya Allah bilanya baguring tuh lah. Lain tilam pondokan, mantul awak ya Allah. Nah, itu tuh napang kita bilang tilamnya kekarasan banar kaya itu nah, kada pernah bajamur. Nah, jadi ngaran tilamnya tilam alga, kemudian pulang napa bantalnya bantal nang larang nih itu, ya nang guring tenyanyak banar pian ta. Nah, adapun Syekh Saman Al-Madani sidin handak bangun, handak menerima bantal. Kalau pina kada terbangun malam, handak kada diterima, ini julungan kuitan pulang. Nah, itu. Ya nang keluh kesah tuh sidin. Sama ya lawan kita ta manakibnya. Apabila diberi bantal oleh orang tuanya, maka beliau ambil dan beliau guring mengaruh. Ya kalah, nah itu tuh manakibnya nih lah. Dan apabila sampai waktu sahur, sebelum subuh nih lah waktu sahur tuh. Berarti Syekh Saman Al-Madani ini melawani hawa nafsu guring. Karena nafsu ketuju guring. Tetapi sidin apa? Ketuju bangun malam pulang. Nah, melawani hawa nafsu. Maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia rotib sahur, membaca amalan-amalan di waktu sahur. Kemudian daripada itu, lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia rotib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segelah, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq dua rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatud duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu delapan rakaat. Kenapa guru jar sebanyak-banyaknya 12 rakaat, nah afdal delapan? Kenapa? Karena Rasulullah rancak menggawi nang delapan. Lil ittiba, maumpati Nabi Muhammad. Cuma seandainya handak menambah 12, kada apa-apa. Cuma nang afdalnya delapan. Delapan tu jar kita penyedang. Amun 12, barangkali napa, urang nang kada cangkal kada kawa maumpati Nabi. 12 yo, menambah ampat rakaat pulang. Amun misalnya pang Nabi sembahyang duha ampat rakaat aja, bebuhan nang cangkal-cangkal rasa mailap-ilap pulang sembahyang duha. Nah, jadi lapan tu pertengahan. Nah, itu hebatnya Nabi. Jadi urang-urang nang cangkal-cangkal masih tergolong banyak delapan. Amun ampat rakaat aja sedikit. Urang nang kada cangkal lawan kaya kita ni pang baamal baibadah, anu, cukup banyaknya. Amun 12 lah, rasa kebanyakan ya kalah, rasa kebanyakan. Nah, apalagi nang begawi di kantor, sembahyang duha 12 rakaat, ya nah haur talambat tarus tadi lah. Nah, itu. Ada suatu faidah pian. Barang siapa jar sembahyang subuh berjamaah, lalu inya baamal baibadat, kada guring tuh habis sembahyang subuh sampai isyraq, lalu sembahyang isyraq dua rakaat, maka pahalanya sama dengan bahaji baumrah, baumrah tamah, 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 sempurna, sempurna, dan sempurna. Jadi kita kawa setiap hari baumrah. Napa? Sembahyang subuh berjamaah, tuntung sembahyang subuh pulang, baamalan sampai mahadang-hadang waktu isyraq, lalu sembahyang isyraq dua rakaat, maka sama pahala umroh. Nyaman banar tuh setiap hari umroh. Amun nang memang berangkat 30 juta, ada nang 35 juta, kan kaya itu tah. Duitnya kadeda, mbah pang napa nih, pahala umroh ada, yaitu sembahyang subuh berjamaah, baamal baibadah, lalu sembahyang isyraq. Nah, mudahan kita kawa manggawi nih lah. Nah, itu. Waktu di Hadramaut pian di Darul Mustafa itu tuntung sembahyang subuh, lalu membaca Wirdul Latif. Membaca Wirdul Latifnya sambil basalaman. Nya urangnya banyak pang. Nah, jadi tuntung basalaman, tuntung Wirdul Latif. Itu tah, tuntung basalaman, tuntung Wirdul Latif. Umbah itu hanyar belajaran. Nah, tuntung belajaran waktu isyraq, lalu Habib Umar tadi sembahyang isyraq. Nah, kaya itu tuh nang ulun lihat tuh lah. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu membanyakkan puasa sunnah. Nah, ini melawani nang nafsu tadi ketuju banyak makan tadi. Lalu melawaninya dengan puasa sunnah. Nah, apalagi nih kita bulan Julhijjah nih, masuk bulan Julhijjah. Puasa 10 di awal bulan Julhijjah, cuma 1 sampai 9 aja pang. Kada nang 10 tuh, amun 10 kan hari raya, kada boleh puasa tuh, haram puasa hukumnya tuh. 1 sampai 9, di antara nang 1 sampai 9 ada ngarannya hari Arafah. Nah, kena puasaan tuh kita tuh tanggal 9. Kemudian tanggal 8-nya ngarannya hari Tarwiyah, ngarannya puasaan jua tah. Jadi hari Tarwiyah puasa, hari Arafah puasaan jua kita. Membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah. Artinya membersihi hati dari sifat-sifat yang jahat dan menjauhi daripada ladzatud dunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan lagi radhiyallahu anhu pernah di waktu kecilnya disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam tempat makan makanan karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya mengaji Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya. Nah, jadi memang Datu apa Syekh Saman Al-Madani waktu halus dasar mulai dilajari Al-Quran. Abah Guru Sekumpul umur 5 tahun itu sudah disuruhakan mengaji Al-Quran lawan Guru Hasan. Sudah kan kita membaca manakib sidin dah, antara Pesayangan lawan Keraton, nang lebih apa ngarannya, antara Pesayangan lawan Keraton tuh, di situ rumah daripada Guru Hasan tadi. Nah, Abah Guru Sekumpul tuh setiap malam habis maghrib mulai umur 5 tahun itu disuruhkan mengaji Al-Quran, belajar. Nah, itu satu pembelajaran pulang bagi kita. Artinya kita bisi anak mulai lagi halus sudah dimasukakan ke tempat pembelajaran Al-Quran. Di antaranya adalah SD Qurani Al-Mumtaz. Nah, sekaligus iklan nih lah, ya lah. Nah, kemudian pulang napa lagi? Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, "Janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama." Sudah ketahuan. Ketahuan. Ujar urang bahari napa jar? Bilanya telah mulai lagi halusnya tuh nah. Ujar Abah Guru Sekumpul kalau kada salah dah. Apabila mulai lagi halus di sini kada pernah berpacaran, itu kena tuhanya bisa jadi wali tak? Nah, itu. Nah, ini nang mana-mana nang masih suci nih. Ya Allah, nang mana-mana nang masih suci belum kenal lagi dengan arti cinta. Ya Allah, kada kenal lagi lawan bebinian. Nah, pertahankan sampai kawin. Ya Allah, umbah kawin ayu ja bepacaran lawan bini sorangan, jangan lawan urang ya Allah. Nah, itu. Ini nang mana-mana masih suci nih ya Allah. Nang mana sudah bedebu, nah suci ya pulang wahini ya Allah. Suciakan mulai wahini nang sudah bedebu nih. Nah, nang mana masih suci pertahankan sampai kawin. Jangan bepacaran, jangan tahu-tahu lawan bebinian. Jadi bila bejalan tuh betunduk aja. Nah, kaya itu tuh lah. Ya nang talanggar tiang listrik sama itu. Insya Allah bila kawa mempertahankan ujar guru tuh, cagar jadi wali tuh urang tuh, cagar jadi wali tuh. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Kemudian pulang. Dan lagi pernah waktu kecilnya, nah sudah tadi. Nah, jadi Syekh Samad Al-Madani waktu halus sidin pernah dibawai mama sidin ke tempat makan. Sakalinya disurungi makanan, dilihat makanan tadi model kada dimakan. Model kada dimakan. Jadi ujar guru telah pian takwilannya dua. Bisa makanan tadi memang dimakan sidin, tetapi makanan tadi tabulik pulang babanyak. Umbah dimakan, apa ngarannya nih? Kembali pulang nasi tadi, babanyak pulang. Kaya nang Rasulullah jua, taksirul qalil kah, memperbanyak nang sedikit. Padahal kada cukup sebenarnya nih, anak kambing dibari makani urang ratusan. Padahal paling badua, batiga, baampat aja nang disarui tuh. Sakalinya napa, Nabi membawai urang banyak banar, padahal nang dibari makani anak kambing aja. Ya nang Nabi mangaut, sakalinya cukup pian nang dimakan ratusan tadi cukup. Nah, model kaya itu. Padahal makan aja Syekh Samad Al-Madani, cuma model babanyak pulang nasinya tadi. Di asrama saikung itu gin bisi ya kalo, ya kalo. Nah, jadi kada una baras, nah itu tah, iwak kada una, baras kada una, saikung gin bisi nah kada apa-apa ya kalo. Nah, itu. Atau bisa jua memang kada dimakan sidin atau memang makan sedikit. Kanapa yu guru? Anak ulun tu nah dibawa ka tempat makan, disurungi makanan, sakalinya napa seolah-olahnya kada dimakannya, entah memang sidin makan sedikit. Lalu ujar guru sidin, kada syak dan ragu lagi, anak ikam tu adalah wali berarti. Ada jua pulang saikung, kenapa yu guru, anak ulun guru ai nah, umbah dibawa ke tempat makan, sakalinya habis nasi lawan anunya, lawan termos-termosnya ya kalo. Nah, jar guru, jangan syak dan ragu lagi, anak ikam adalah kelaparan. Nah, itu tuh lah. Dan lagi pula ia pada ketika musim dingin, apabila ia tidur di atas tikar ambal yang baik dan bantal, maka dilihat oleh orang tuanya akan dia mengambil air kemudian dipercikkan di atas tubuhnya sendiri supaya tiada biasa tidur dari dingin itu. Dan lagi pula ia tatkala orang tua memberi pakaian kepadanya dengan kain putih yang halus, lagi tersulam dengan benang emas ketika belum balig. Nah, jadi lelakian amun belum balig itu boleh memakai emas. Nah, tapi ketika balig, nah itu kada boleh lagi memakai emas. Itu ada dari segi kedokterannya ada jar, karena emas itu bilanya sangkut di awak kita, itu kena meolah jadi darah kotor. Akhirnya penuaan dini, padahal umur anum tapi muha kaya muha nang tuha. Nah, itu ngarannya penuaan dini ngarannya. Bebinian pang kenapa jadi boleh jar? Karena bebinian itu darah nang kotor tadi dibuang waktu haid. Nah, makanya bebinian boleh memakai emas. Lalakian kada boleh memakai emas karena ada dari segi kesehatan tuh kada baik bagi laki-laki. Nah, itu luar biasa agama kita nih lah. Nah, sudah. Nah, tetapi amun belum balig tuh boleh memakai emas tadi. Makanya lagi tersulam dengan benang emas ketika belum balignya. Maka dicarinya benang emas itu, lalu dibuangnya. Katanya, "Hai ayahanda, yang demikian itu ditegah oleh hukum syarak, tiada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala." Artinya sidin ini halus, cuma kaya menuha. Padahal boleh aja, cuma sidin pikiran tuh pikiran tuha. Nah, itu tah. Kaya itu jua napa? Kananakan lah di kampung betapihan aja. Nah, itu ngarannya kananakan tapi kelakuan kaya urang tuh, kaya urang tuha ngarannya. Nah, bagus nang kaya itu tah, kananakan kelakuan kaya urang tuha bagus. Nang kada bagus tuh urang tuha kelakuan kaya kananakan. Umpat bakalayangan, ada gegambangan, ada apa. Kaya apa kisahnya nih lah. Nah, itu tuh umpat bakalayangan, membawai cucu pulang cucu jar besonteng kah jar ya kalo, ada gambangan. Nah, kemudian ulang. Napa lagi? Dan adalah halnya radhiyallahu anhu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan dia menjalani akan jalan tariqah dan hakikah. Ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani membawa baju jubah putih. Padahal Tuan Syekh Muhammad Seman dalam khalwatnya. Maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani akan baju jubah itu. Nah, itu ngarannya napa? Libasul khirqah ngarannya. Apa, guru memakaiakan baju kepada murid. Hakikatnya itu guru menjulung ilmu sidin kepada murid. Nah, itu. Nah, alhamdulillah tahu ulun dah, waktu Guru Syairaji baelang ke sini nang di Kandangan tah, Guru Syairaji di Kandangan. Nah, alhamdulillah ulun tapakai baju daripada Abah Guru Sekumpul. Nah, jadi sidin ini baju Abah Guru Sekumpul. Lalu dipakaiakan sidin. Nah, itu alhamdulillah. Lalu dibari sidin ada sanadnya pulang. Umbah itu tongkat pulang. Ini jar sidin tongkat daripada Syekh Abdurrahman Sapat. Syekh Abdurrahman Sapat. Nah, itu alhamdulillah dah. Nah, jadi kaya itu jua Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mendatangi Syekh Saman Al-Madani waktu khalwat. Nah, lalu dipakaikan baju jubah oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Hakikatnya memberikan ilmu kepada Syekh Saman Al-Madani oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tadi. Dan adalah kelakuan Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmu. Terkadang bisa jua bolang, bolang guru dipakaiakan ke murid, bisa jua. Ada kan video-video nang Habib Umar tah memakaiakan bolang sidin, diandak sidin di kepala murid. Nah, itu tah. Itu untung banar tah. Dari Hadratur Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatir Rasul. Seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari, kemudian datanglah beberapa orang daripada berbagai negeri ke kota Madinatur Rasul sebab mendengar khabar tentang Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu. Kemudian mereka mengambil tariqah dan memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya. Manakala hadiah itu sudah diterimanya, maka dibagikannya kepada segala orang yang fakir dan miskin hingga habis, tiada lagi tertinggal di dalam tangannya. Jadi urang maambil tariqah lawan sidin, tariqah Samaniyah nih. Ini kita apa ngarannya, bulik dari sini nih, mudahan kawa maamalkan tariqah Samaniyah. Insya Allah kena ada waktu kena kita mengesahakan tentang tariqah Samaniyah. Nah, cuma untuk malam Jumat akan datang kita libur dulu. Yalah, kita libur dulu. Nah, tapi kena bila ada waktu setelah libur, nah, insya Allah kena kita menceritakan tentang tariqah Samaniyah. Apa padilahnya, kaya apa cara pengamalannya. Nah, itu tah. Dan apabila mun pian nih lah ada beisi dalail, nah, di dalail itu ada tah tariqah Samaniyah. Bilanya pian manukar dalail, berarti sudah tuh diijazahakan sudah tuh oleh abah guru tah. Nah, jadi pian nukar dalail, amalakan tariqah Samaniyah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Berapa? 166 kali. Allahu Allah. Berapa? 66 kali. Hu, hu. Berapa? 77 kali. Nah, itu. Tapi jangan laju. Jangan hu, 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 ya, itu menyerupai suara anjing pulang. Hu, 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 hu. Napa lagi? Hu, hui, ya lah. Nah, itu komeng pulang, ya lah. Nah, itu tuh jangan laju. Amalakan tah, ujar guru tuh bilanya kada kawa dua kali sehari, habis maghrib lawan habis subuh, maka jar sidin apa? Sekali sehari barang, habis subuh barang. Bila kada kawa sekali sehari jar sidin maamalkan tariqah Samaniyah nih, pian amalkan ja dulu, insya Allah kena bila ada kesempatan kita ceritakan. Bila kada kawa seminggu sekali barang. Bahkan jar sidin aku nah menambahi banar eh, asal ada taamalakan. Napa? Bila kada kawa seminggu sekali, sebulan sekali barang asal maamalakan tariqah Samaniyah tadi. Setumat banar amun diamalakan. Nah lah, setumat banar. Insya Allah kena kita ceritakan tuh. Nanti ke situ gin lah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudahan ada berkahnya, mudahan kita kada dimatikan kecuali bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdhalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah.